On considère ici n réels distincts x1, x2, xn et on considère le sous-espace vectoriel des fonctions continues de R dans R constitué des fonctions continues de R dans R qui s'annulent en x1, x2, xn. Et on nous demande alors de déterminer un supplémentaire de f dans E. Bien noter qu'il n'y a pas du tout unicité du supplémentaire de f dans E. On va donc simplement essayer d'en exhiber un. On recherche donc un sous-espace vectoriel G des fonctions continues de R dans R, telles que grand F et G soient supplémentaires dans E, qui est l'espace vectoriel des fonctions continues de R dans R. Il s'agit donc de montrer qu'à chaque fois que l'on considère une fonction h continue de R dans R, on peut réussir à écrire h et de manière unique comme la somme d'une fonction de grand F et d'une fonction de grand G. Une fonction h continue de R dans R ne s'annule pas forcément en x1, x2, xn. En d'autres termes, elle n'appartient pas forcément à grand F. Mais il faut qu'à partir de h, on réussisse à construire une fonction continue de E dans E, telle que la fonction de différence h moins g soit une fonction de grand F, donc qui s'annule en tous les xi, i allant de 1 à n. Et de plus, la fonction g construite ici à partir de h doit dépendre linéairement de h, vu que ces applications-là, qui seront les applications projection sur f parallèlement à g et projection sur g parallèlement à f, seront des applications linéaires. On doit donc mettre ici une fonction qui dépend linéairement de h et qui prend même valeur que h en x1, x2, xn pour que la différence soit bien dans grand F. On a alors très envie de faire intervenir le polynôme d'interpolation de Rn-1x qui passe par ces points-là et qui est ce polynôme-là où L1, L2, Ln constitue la base de Lagrange de Rn-1x associé au n réel distinct x1, x2, xn. On a bien alors ici une fonction g qui dépend linéairement de h et telle que h moins g appartiennent bien à grand F. Et pour définir g, on va regarder ce que décrivent ces fonctions-là quand h parcourt l'espace vectoriel E des fonctions continues de R dans R. Quand on prend pour h n'importe quelle fonction continue de R dans R, on aura ici n'importe quel réel. Et vu que cette famille-là est une base de Rn-1x, on a envie de dire que G va être le sous-espace vectoriel des fonctions polynomiales de degré inférieur ou égal à n-1. Validons maintenant que l'on a ici un supplémentaire de grand F dans E. Quand on considère une fonction h quelconque de E, on peut bien construire une fonction petit g de grand G, telle que h moins g soit dans grand F. On a donc l'existence d'une telle décomposition. Et maintenant, pour montrer son unicité, on va montrer que grand F et grand G sont en somme directe, c'est-à-dire que leur intersection ne contient que la fonction nulle. Et c'est évident, car si une fonction polynomiale de degré inférieur ou égal à n-1 s'annule en x1, x2, xn avec x1, x2, xn distincts, le polynôme associé à la fonction polynomiale sera alors le polynôme nul, étant donné qu'il s'agira d'un polynôme de Rn-1x qui a au moins n racines distinctes, et par conséquent, la fonction polynomiale associée sera nulle. Et on a donc exhibé ici un supplémentaire de grand F dans E.